Häerzlech wëllkomm bäi der Gäertnerei Millenort zu Iechternach, déi sech op der 105 Route de Luxembourg befënnt. Mir sinn e Betrib, dee schonn bal 100 Joer besteet, also d'nächst Joer hu mer eis Jubiläum vun 100 Joer. Mir hunn an eisem Betrib och e Gaardelandschaftsbau, wou mer zwee Gäertner hunn, déi fir Är Bedürfnisser gär zur Verfügung ginn, dat heescht fir Hecken ze schneiden, d'Gras ze méien oder Är Anlag frësch unzeleeën. Dann hu mer hei eist Geschäft, wou mer och säit kuerzem pestizidfräi Planzen produzéieren. Bei eis am Buttek fannt der vill flott Bouqueten, schéi Kaddosideeë mat Planzen, mat Blummenarrangementer. Mir hunn och e Sortiment vu Village Candelen, fir all Goût ass eppes ze fannen. Mir maachen och speziell Optreeg fir Hochzäiten an och Begriefnisser. Do gi mer gären op är Wënsch an, wa mer do eppes fannen, wat iech gfällt. Eist Geschäft ass all Dag op, och Sonndes moies fir iech. Mir freeën eis op äre Besuch. Iechternach, eng Stad a Beweegung.